Zang a nrakhak bam kau lei. Ningching kerik ke bam le, zai cham le nnum siabe dangge, tingmui, zei a su, pa ne hegum ki, kibe hegum, nunggum ki ge ze ki dibe hegum ki dibe ze, kuai ne pe pi tun ne nsip lu ze mang ge toi bi lei ze, toi tau ba pe kai dege mi tau ba pe kai u pau pui ze, pe pei hei pak kai lu, pe zu keda reng gu me hapuang a lu la, ya, pau pui ge de, chigene, aiya mi na mak pe pui ge ki ge yereu lu bam kau da nai, sai da, zang a heu di kau lei sui. Zang a ngau pe tiu, pe lui lu ngau pe tiu sui pau pui gu ze. Heu ze mang tai ge pei hei pak kai lu, pe zu ze, nsei ne gu me hapuang. Laleu bi ge mi lu mak pe pui ki ge guang ai bam da mai a. Pe kangpeu zu ngkia chu di lei ze pak mak pa sai da. Ai ga. Ntik ke thei. Nting kia lak sui. Ai ya, me ntik ke thei bi ze. Nting kia lak. Tingngau tu kuai dau lu ze, tingngau tu ne pe pi dei ru ke thei bi. Kian ra lak lui sui ta lei ze. Tewsua ga da, ya ne, a kangpeu zu ngkia lak ta, ya pak gu da. Pe zei ne, pe bam, pe kia kak ramme kang ting ze, machiam, machiam tew lu ze, pa pak rabe, pak da tew lu zang a. Kiang ra, nsa kap, pe lu ze, mpang, keu gu heng, ki tew ge mpang ze, ai, nto chui lu ze, lang ze, lai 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 ta pak ta di. Ui gan ti pui ze, pe kiam zu hit, pe te kiam ze zu hit pe lu ze nsa. Nang chu nzai ze chu mak ze nsa keu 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 keu, kere ki ze zang ze, nto chui. Kelo gu kere ze nto chui he ge ngkeu kere ki ge mbang sap ge pe te kiam bi bin, bi sup. Nang bam diak pe lei na nchu a gume tew bi ra. Tew ngam lak tibe, ra bam di kau lei ring rabe peu da ga. Azang lei tew tau lak ti kau de lei. Pe dage ring rabe bam dibe ziegene. Helu ze, azang ze, hang lu ze, pau pui ze, hang lube kangpeu zu tew di lei ze. Azang peu ze, ai zu chang mak rei lei, i a kangpeu chi hang chi mak ba, tew dau lak rei lei, ze, kantipui ki ge kuai ne mbai ze, hang dai rei lei. Na nting re hei e no loi de lei. Mui zu ba zu, besumpui kam. Keleu chang sing dia kau zu sui. Chi lei ze, tamei pak mei belam chi mak ge wang, hetei pe ngi sisiabe, pe mi, pe bak ke keriau lei. Pau mai ne kelo pak dung dia kau zu sui. Mui mak ba mak kak ge. Nung keching ma penui lung yibe ziegene, kube ziegene zang hang dai. Hang dai lu mbie, pi ge tei lu, ti, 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 heza pui kau tew bi lei ze. Heuge, pau pui le sui. Tai, ti, ti pui pera tew, i ne pe che tew, pe kangpeu zu tew lu chiak. Chia, ti, ti pera tau pe, ti, ti pui pera tew, i pe che tew, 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 tew. Tew lui sui pera ze kuai, kuai ndui dui lu ngka lui da. Heu ze zang tat ku da ze tat pe kai ge. Chau, nang a pau ze, pau ai keri, chai keri, pau ai kezi, chai kezi gu lei nui. Ai bi ze zang ze, pe kangpeu ra ze kang lu ze pung lu wang di lei ze. Peramme guang lu ze, wang kere mui ki ge, mbang ge chi ge, kei diak kai lu ze wang. Bam, dege, peramme na ze, penai ngua tat ti da, perunne guang dai ze, pe chilam chi ta di, pe chu nnum sia tew ze, pe kangpeu zu pa ne tew tau di ra hangge, nnum sia di ge mâ tew sua da. Ramme kang wang lau, wang lau bie, wang lu ze. Ba hangseu kia ki ge ze nchei la lu a, ramme kang gau, aipau, anai a kangpeu raha ai de lei. Anai ramme gu luzam tahau dung ne tewbi ziene anai suitat ra lei, suitat lu ze, wang dai ri di ze, wang daibe namda, kelo ge guang lu ze, kantipui ki ge, reu lu hênam pie dibe ge gu kai lu ze, a kangpeu zu a, kantipui ne tuitew lu de lei. Perimba za Satan, hegenme pui ne, kantipui ne, hera kesia Satan ne, heu a kau lei, tuitew lu de lei. I pera kuai ndui lu ze, kere mui ki ge mbang ei, kei ndui ai kai mbam lei. Pa le rang ai lu chai di lei, kechîngme raha, anui da rangliabe, ai nangnui da paulia ai kau de lei. Aine chi rabe, hangna, ruage, chai di rabe peu za. Ka'ntipui ne, hera kesia ne, kaipat pe leine tew i da, sak i da, tew i da, sak i da, heu bam de lei. Kane ring lu rabe peu za, aize keringme tak tew ma, aize keringme zau ma, chika, ningching kerit, tew la, sak la, heu ta lei. Anui ruage mi hangsame, hera kesia Satan ne anui zu guibe tak tew tew mei. Pan, biri, sikrit, gutkha, talap, zai, gawa sikar, ngkau kau mei rangchi kam zu tan lei. Ta, peibibe tew i da, sak i da, tew i da, sak i da. Heu ze, tew bam tane, nang mâ kechamme, hera kesia gu tak tew nchu guibibe tew i da, sak i da bam tana, mi kangngim ge la de lei nui. Chau chau ai, mina ke hezu kachibe ramme ya chi mak de lei. Kane nangnui runne nangnui zu chi a de lei. Satan kedeime zu gui lei nui, nang ting nui. Nda Noa rehei ga hezau ne, ma hedui ne kahak chat lei, ngka rehei a hezau ne kahak chat kam de lei nui. Satan ne gui chat kam de lei. Satan ne peibe, aize tew i da, sak i da, tew i da, sak i da, nang tew bam za, mâ gene kemei di mei. Mâ ra ge, nang chu tewchat rabe ra, ka'ntipui, Satan, aize nang chu, tuitew rabe ra ne nang chu kemei bei. Tewbuibe, sakbuibe lam le chi ta di. Aize Christianme tak tew mak, Christianme zau mak, kacheube le chi cham ta di, tew i da, sak i da. Heu bam di lei za, mâ kengimbe la de lei nui. Ring lu rabe peu za, aiza keringme tak tew mak. I tew la, i sak la. Perunne tew cham chei lu bam kau de lei. Chine anui, mai anui runne anui zu pie kechang ai ke lei. Canada ge, mai Christianme organization ne, mak zu Christianme ne, herakiangna ne kam kau mak lei. Kane Canada government ne India Today ge leusi rau pat kaibe i ngau lu ze aize nangnui da pau ai kau lei. India Today ge aize leusi rau pat kai ze Indiame ramme nangnui kedei ne supari, pan, biri, cigarette ramme, pau ramme, sada ramme pungwang ta lau anui dei ge. Anui research tewbe ge, apau gu mero ramme ge, alkaline kacheube, chemical aize cancer tew rabe, mero ramme bambe anui tuipat de lei. Nangnui Indiame ramme apau mero ramme anui dei ge pungwang ta lau. Sorkari ne kam kau lei nui. Christianme ne kam ma, association ne kam kau ma, church ne kam ma, Canada government, Canada gu government, American rei ge Canada bambe country ne, penui dei ge aize pungwang si ta lau kam kau lei nui. Sia lei kacheube. Ngka anui Nagaland ge lei ze, talap le zua ma ra, gutkha le zua ma ra, sikhar le zua ma ra, zai pan, biri, cigarette, mâ aize i mak ramme hezau le kam kau lei. Aize tew su lau sia lei ze, Student Union, Naga Student Federation ne le kam, Women Society ne le kam, zai reheuki medical department ne le aya, mi hang i mak kau lei ze kam, heuze mâ leine, kedei herakiangna ne merun mak ke kedeime ne le kam kau lei. Tew su lau, sak su lau, mi zu tew ke hezam kau lei, i makbe mero lei ze, anui zu kam bei ze, anui Christian keringbe tena tew lei, tinggîm wang ra mbau ne, tew i da, sak i da, tew i da, sak i da, bam ma, mâ keka thau ta di kau lei. Mâ keka nchu kakemeibe bam mei. Nchu tewchat rabe ne nang chu guibibe sampung lu ze, mâ zu ki kesia chi ncham ta di ze, tew ze sak ze bam lei za, mi mâ kehungbe bam kau de lei, mi kehingbe bam kau de lei. Aya sau zu lau nui. Na ta lau, tew ta lau. Herakiangna ne, Rabbi, Reverend, Rabbi ne rangme runne mak lei. Sorkari ne kam kau lei aya. India sorkari kachang le kam zu. India sorkari, India gu parliament gene pass lu bam zu. Nkeu kantime zua, peize nzua ra. Leusiki ge common properties, zai aige public place ram ge, reheuki ge, office ge, zai school ge, peize mi zu nkeu ntim mak ra, train ge, bus ge, public transportation ram ge, flight ge, nkeu ntim mak ra. Chaune tew se Hindume gu government ne, BJP government ne, Christianme gu government mak chu Indiame parliament pass tewbe ze, apau ze, aya tew mak ra, tew da ze zua, guang i ne nang nkeu ntim bamme, train ge, mina ntew bam ge, office ge, nang ne nkeu ntim tau na nchu court ge, DC gu court ge, Nang chu suit tew gu lei, court ge case tew buibe, rezie pei la zu. India sorkari kechang lei hezai gume tew lu la lei nui. Kedeime ne sia lei, kamme nang tew gi da sa gi da bambe za. Mâ kat ga tau ta di kau. Mâ kat ne nang chu kakemei kau. Mâ kat na nang chu a gum ze, lang kethie ze, le lakbe, aize bam de lei. Hemai Assam chi ze rang lei nui. Aine mina ge kiebe, herui lam lei tew gu la. Heraki lam lei ze nchu gu la. Zai mâ ki lei tew ngam la. Lap, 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 pe nia. Anui Christianme ne tewsia ken tew lei nui. Rakam hangke ke zu le dei guang di kau. Rakam ne complain tew ba. Christianme rahangram ne anui zau bung le sut tat sui ze anui zau sak ibe le sak ta lei. Keu bam mai zau sak ra ze zau tau bibe le ze. Heu zu pei lau. Heu zu pei lau. Christianme rahangram ne sut tat kam dia anui zau sak ibe le sak ta lei keu zu sui. Anui gu testimony sia kesang de lei gu. Tinggîm tat ram bau gu. Aiza be tau ta di kau de lei. Hemai ne sau lau nui. Hemai ne tew ta lau nui. Aia kechaibe tak tew lei. Satan ne gui kau lei nui. Chai rabe peu a pelam chi ta di ze. Aize keringme tak tew. Keringme tak tew mak. Keringme zau. Keringme zau mak kacheube lei chi cham ta di kau lei. Nagaland ge pan dokan ram lei ge zau ngau lu bui sui. Ngka zau ne nai guang de lei gu, kahak che kam de lei. Rahang ria ramme, peluibe kau ramme, rahang heleu ramme, drug ne chai kam de lei. Helui bon ramme, pelui kau ramme, kedei ge mpum mai kam ne lu sui. Jalukie Peren anui, Peren district ke lei ze. Mi chai kereu kereu na. Kerai, mi chai kereu zu reu sona ramme, nui pei ki lup kau ramme, tui pau lup mi zu ramang hei. Penchei sia de lei, penpau sia de lei kau. Ta kam ni kau da. Ta rap le lengka le waiting list ke mi ze, mâ zeu la rei zu sui. Pau ramme ze, Hera kesia ne guibe tak tew ze tew ta lau nui. Christianme zu kezei zu kezei ma. Tingwang tu ne keriau kethebi, su kethebi lei le, keda gu, nra gu nglak lui sui. Chai rapeu heu di lei zu sui, nda rasam ne sabe. Mai kem tew lu ze, Reverend Rabi ne resource person tew lu ze, aige Pastor Mram ne speaker tew lu ze, heu ra lei, heu ra lei. Keriau kethe, nti kethe, nangnui zu tew nra rang kia ra tew bi lei ze, bam ni za. Mâ ga di mei sui. Pau sia di a tew mei ngkia nra lak di za. Crusade le tew bam rai sui. Kem le tew. Home crusade le tew. Machiam, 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 herakiangna chiam pat lu ze. Anui zu ze, tew nra kai ra, tew nring ai ra, anui zu ngkia ai ra, Tingwang tu ne su te, i mai nangnui da samsabe, Tingwang tu ne sube sua tew kau lei nui. Assam i chi ze rang kau lei. Mai, i miramme da tau na pau chi chi mak gu lei. A kina sime ram dage i a lungtewbe sam a nsung lat kai kau lei. Tingwang tu ne nangnui zu su kaketeibe sua tew gu lei nui. Nui kun sing sik bam kam gu lei nangnui. Kane, Tingwang tu ne kakeriau de lei, su kakethe de lei, nangnui zu tew nra kai ra. Chiziegene, mai nnui zu kangkiabe hige, Raguanglube pe pau kahegam de lei nui. Peting pe hi le bam mak lei. Hera, anui zu kanggiabe nggia ze, pinsang ne nkam le lu ze ku bam sua mak lei, pe hi ke chang di, chang dege chang di. Time's up! Peting chang de lei, be mai le chang di di zu. Pe hi peting bam lei nui, Hera hang lei ze. I da, lui da, peting chang da, time's up! Ai di mai, 30, 30 da zu sui. Chiziegene anui, Hera zu â ne, pelung tie da ze, Hera nggia chipeu lei, Hera ne ngau nggia ai ze bamme peu lei, Hera ne lunai bei bam lei, ze tew dai, tew dai, tew dai da tau na, mâ zu ngau gu lei. Mâ zu ngau gu lei be da samsia kau lei di. Nang mâ zu ngau nei ma, heube ga sui samsia kau zu. Ngu i rangbe za mâ zu ngau gu leibe za, nang pau sia gu lei kacheube lat kau lei. Chiziegene anui, Hera ne anui ku lau. Anui be zu hangge beting le ba, zangme ga wang lau. Wang lau, mai guang lau. Nangnui hemui bam ze zu, nangnui mau ze i lun ai gu lei. Nangnui zu hung kenei hung ai gu lei, wang lau, mai ku ze bamme ting ge wang lume, pe pau hega lang lei nui. Hera zu nguakat tew lu, Hera zu lu tau lu ze, anui ringtie zai zu, ringdui zai zu, bam dibe ze, pe pau hega langme de lei nui. Nang mai Jisu zu lu tau lu ze, tingkum heriak, riak sekui pa hai lei lung pezang lu, Hera ne le beting yibe pei ze lung hang gu lei. Nchumai namai nang nringting te ra bam zai zu, mai Jisu zu lung tau zai mpau kagabe chang lei. Hera zu lu tau lu ze, Hera zu nguakat tew ze tat ze bamme telung tew lu ze, ringdui zu, ringtie ze zu, heu bamme ze security, mi lung wangchang langbe, mi lung zeune kau lei. Chiziegene, Noabe rehei ge, Hera ne rang lei, hedui nai guang gu de lei ze. Hera ne rang lei, ring lu nei mâ hedui nei tew lau ze. Noabe ze, hedui neu ze, nei tew ze kung, kung ze, tingkum haî kecheng kai, pe gu reheime dage pau hang lei sui. Nnum mak lei, chai di ramme ramme, ning kelam tham mai ta lei sui. Hedui nungme de, u nai guang lu, kedei nungme de, kam ne ra lu. Ga tewbe bam na leu gu lei. Nnum mak zu, dui nei lei tew mak. Heu tew ma ge Noa za rang ze, pau ze, ra rasam sa ze, nei lu, nei, nangnui dui nei tew lu lau, ring lu neime leina. Hera ne rang lei, dui nai guang gu de lei ze kedeirei ge, dui nei tew ze zang a pau bam lei. Tew luai sui, mi zu dui nei tew mak lei. Noa dui nei tew luai sui lu, kau na, pe pui pere, pe pui pere, pe sei, pe pui, pelane kai kam. Luai sui, ngka luai sui da, peting chang da, time's up. Hera le peting bam zu sui. Peting chang da, Tingwang mâ kau ne kai rabe kai nsang sing. Noa kiname gu rabe gu nsang sing. Hera ne kam, kam klung. Luai di kau lei sui. Peting chang le time's up. Heu di kau sui. Tingkai da, tingkai kai, tingruibe, misonggabe, anui, kechîngme ne anui Zeliang mâ rang ba, kebui kanzung gum de lei tingkung rui ntew zu ne kacheube gum ze, tingruibe sa gabe tingrui rui di kau lei. Hezie hedai, kemui ze, kemui ting, kebabe ting hedai, hedai. Tingrui keu ze dui ne mit, mit, mi, mi hang. Pau mai ning tau ai de lei. Zo, chipau mai ne Noa ki reheime bau. Aya, Noa gau, i nang pau de lei, i nang nai de lei, i nang sipeu lei, i nang suachingme na de lei, keleu liai de lei. A chu lei ngkam le kai lau, ngkam le kai lau, sang sang wang lu ne, keleu liai leu lei ze. Aram nau, mâ tew zua ga lei, a kiduîme kang gau, a pau naime kang gau, mâ tew zua ga lei. I nang kam kam mak lei, ra nang kam to, kam to ne, i le dai chi lak lei. Loi ta leu sui. Kedui ne kahak ze kam mai ze kedei nchi chiak kai ta lei. Mai ra nang kam kam di mai ra lei beting i da, so ta da. Heube kana i da hai di mai time's up. Nang hang, a hang, beting kam mai di u lei. Beting a le bamme dei zu mak lei. Mak leine beting pehî bam zu. Chizene mai kem tewbe nang gu kem lei nui. Mai nang hangge le kaibe tingmik lei nui. Zau sak ta lau. Nkeu, ntim ta lau, pan biri sikri tew ta lau. Ai tew mak kalung kam mei. Tew i kau me i ne ne pusar tat pro i ne sa pro bam ma peu de mei. Mâ ibe lei dau nangnui da pau keu pau hang tew kam lau. Tew i kau lei i da ne pau wang a kau mei. Siabe ziegene tew su lau keu song u. I mâ chî kau de mei sui. Ibe chî lei dau nangnui da tew ra hangge i rang gu de mei. I mâ chî lu, siabe chî lu ziegene tew su lau aramme a zem da rang kau lei. Chiziegene, hemai Hera gu tingmik lei. Hera nang hangge le kaibe tingmik lei nui. Ning kelam mai su lau nui. A gumme ting ngau dai gu mei, ngau dai lak gu mei, mi zu rangchi mak lei nui. Mi zu rangchi mak lei. Mina ringting a anui mi zu rangchi mak ka ze. Hemai, Hera nang chu a chu beting ibe pei luage. Nang lung hung ai chu lau. Ibrime leusi ge rangbe, hemai nang Hera ka seu lei za. Nang lung hung di su lau. Nda hênam kangge, anui paupaime ga nsum mai dibe gum, penui lung hung ze, nsum mai di gum ze. Mai Hera ka nang seu lei za, nang lung hung ai su lau kacheu ku lei. Chumai ne namai ne hang, kai dia kai su lau kacheu ku lei. Chiziegene, anui Hera ka mai seu lei za, nang kau tew Hera ka seu mak lau. Reverend Doctor Rabbi, nang gu Hera bangpeu, Hera gu bangpeu ne, pa ne achu lang ai bi nangnui dage, Hera sam pau ai bambe ze, nang Hera ku seu de lei nui mai. Hera tinggîm ne hello, hello, mic testing, one, two, three, one, two, three. Hei, Bezumpui kam kang. Hei, Jalukie Town, Herakiangname kang. Tinggîm ne sakeu de lak lei nui, pa achu lang ai kau de lei nui. Nangnui da pau ai ra. I rangbe ze Hera sam rang de lei nui. Hera ku nangnui kangking de lei ngka. Nang Hera ku seu lei za, nang lung hung su lau kacheu lei. Ibrime 8 gu 12 ge rangbe. Penui mui leine I ne lun ai gu lei. Zai penui kesiabe leine I ne lun ai gu. Zai penui hemui ramme I ning zu ning dai lak lei. Ngai ta di gu lei. Wang lau kacheu zu sui. Nang dai sek kesia guang di lau. Nang dai zeu ge kezit guang di lau. Dai zeu ge mi kaherakbe, mi lui labe telung. Mina suage, Hera suage nang tegumme telung lung guang di lau. Mai lun ai gu lei ze, wang lau ze. Ning zu ning dai lak lei ze. Tingtie nang aigum guangme, gumme guangme, pa rang dai lak lei ze. Lun ai gu ngai ta di gu lei ze. Wang lau kacheu lei. Nangnui put rimme leine wang lau kacheu lei. Hemai anui hangge beting ibe ze, lekaibe ting i lei. Misui ibe, Hera hangge anui pum peipat kai lu, Hera ga wang dibe beting kete de lei I kezit rabe. Mai ndage tewhing cha hing ze zuwang de lei, achu lun ai ze achu, nang achu lun ai ze, nang a lungge gu bam lu lau, mai nang ge kie tew lau. Apau ze nang dage, hingnam di tube, nang pau rega lang de kau chang lu lei. I hemui kau lei, ze, mai Jisu da pak wang lau. Ndamai, pepeu ma heu nzi lu tat tipeu, kezit, kezit, kezit ra lu ze, I apeu da heli wang dai u de lei. I rot me tie de lei, I apeu dage I zu wang dai u lei. I pe na lei ze kûbui mak lei zu, pe ki ngkepeu. Zai, pe bangpeu lei ze tew ze I apeu da zu wang de lei ze. Pa lei ze, mâ ning heli dai lu ze, pepeu da zu wang luge, pepeu ne pe ba. Wei, am ne, pe ba ngkap lu ze, phangme ze pechu, hedau ze, tui lu ze kakamam nei kacheu lei. Mai Tingwang, nang chu lun ai gu lei, nggia kenei nggia ai gu lei. Nang hemui kaherakbe luilung, kesia tew dibe luilung lei ze, I ngai ta di gu lei, lun lu ze I ning zu ning dai lak lei wang lau. Hemai pe ba ngkap lu ze nang chu hedau gu lei ze, ku ze, ku ze bam lua. Nang hemai apau gi kai zai nang pau siabe lei chang lu bui lei nui. Chiziegene hemai tingmik ze, apau kem ze nang gu kem lei. Hera dage nang telung pei lu lau. Nang daibe, nang pau kahegabe ziemmena chang gu lei kacheube, chi rang ai de lei. Ne anui nchome terimna diu da. Dai nting ne anui hedau dai gu mei chi mak lei. Hera ne nggiabe za i ze anui hedau ze Hera tâ tekibe tew bam gu lei. Kane gume program tew dai mai nang chu ngau nsang ta du gu bui lei nui. Ndamai, mina telung ga heu di di lei. Samsam ma li guang lu ze, wang chowkidar ne, Besumpui kam ge zu, mak ka zu Jalukie Town Zeme Church ge zu. Kechai ba lak ze, kang, kang, tei, kau tew ri lau. Anai ramme herakiangna ge ngkau de gum chiam tew ri lau. Chau ga di lau. Chowkidar peu ze kang, kang. Pau peu ze ga di lei ze. Tei, ndamai ne anui kem ge bam mai sui. Ndamai ne anai ngua zu ngau zei herua bam ri lei. Anui ngua ze mâ lang herua bam ri lei. Anui heka tew lu lei, anai ngua ze nzang ze heka tew lu ge, anui heka tui ze anai heu bam rei de lei. Tei, mi lung ai la kesang lei nui, mi lung mak kesang lei, heu ta zu kedei kerei ga. Mi na telung a, heu be ringting zu. Chiziegene anui ringting chi mak ka ze Hera da pei ta nau. Chi lak de lei heu lu lau. Kakezipbe telung i mau de lei, Hera gau achu lun nai lau heu lau. Hera gau i nang dage zuang de lei, tewhing chai hing ze. Achu lun nai ze nang a lungge gu bam lu. A ringting gu Rapeu nang ne chang ai zu lau. Surrender! Hemai gene i si lak de lei heu lau. Nang telung ge, nang pau kahegabe ziemmena chang gu lei nui. Anui kelum ra hangge haimena anui pei keikeu ke lei. Anui pei keikeu lu hangkat kechu pie su lau. Anui rimna gu de lei mai.